Ibu-ibu itu bisa meneteskan air garam ke hidung anak, tapi tidak usah sebanyak mungkin ya Bu, 1 tetes atau 2 tetes, kemudian yang berikutnya 1 tetes atau 2 tetes. Assalamualaikum teman-teman semua, selamat datang di channel Arjuna Sharing. Pada kesempatan kali ini kami akan berbagi informasi kembali, pastinya tentang kesehatan, yaitu tentang kesehatan anak. Dan kita juga akan sharing pengalaman pribadi kita tentang anak kita ketika anak kita mengalami batuk flu pada anak. Karena biasanya batuk, flu, demam itu satu kesatuan. Kalau misalnya anak sakit berbarengan datangnya. Batuk flu biasanya disertai dengan demam. Nah, yang perlu kita tahu, kenapa sih biasanya kok anak-anak itu gampang sekali terkena flu, batuk, demam? Itu kenapa kira-kira ya? Dari apa yang pernah ayah pelajari sih ya. Yang pertama, karena anak-anak itu daya tahan tubuhnya masih lemah. Ya. Jadi gampang kena sakit. Musim berubah dikit, sakit. Hujan dikit, sakit. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, kedua, biasanya karena virus dan bakteri itu ada di sekeliling kita. ya, Di pintu, apalagi di mainan yang sering dipegang anak. Kalau tidak kita bersihkan, nah virus dan bakteri akan menempel tuh di situ. Yang selanjutnya itu biasanya anak-anak ini belum tahu nih mana benda yang kotor, mana benda yang bersih. Jadi kadang habis pegang tanah, habis pegang pasir, itu kadang mereka tidak langsung mencuci tangan terus makan. Jadi anak-anak memang belum bisa membedakan mana benda yang kotor, mana benda yang bersih, sehingga anak tersebut tidak mencuci tangan, kemudian ambil makanan dan langsung dimakan. Nah, itu juga menjadi salah satu penyebabnya. Nah, yang terakhir ini yang paling banyak ya. paling sering ini. Paling sering biasanya. Penyebab batuk pilek yang paling sering tertular dari teman mainnya. Ya. Ya. Entah di sekolah, entah di rumah, atau di tempat ngaji, atau di sekeliling rumah ini. Kalau ada salah satu anak atau teman anak kita yang memang sudah batuk flu terlebih dahulu main bersama anak kita, nah itu anak kita akan lebih cepat terkena batuk flu ya. Ya karena anak-anak memang kalau ngobrol saling dekat gitu, jadi Kadang berbagi makanan juga ya berbagi makanan dan berbagi minuman. Mau nyicip nggak? Nih cobain ya, tapi sedikit aja. Biasanya memang seperti itu. Itu hal-hal yang menyebabkan kenapa sih anak kok sering sekali terkena batuk dan flu. Nah, untuk ibu-ibu atau orang tua yang perlu kita ketahui bila anak kita terkena batuk, diketahui dulu ada 2 nih ya macam-macam jenis batuknya. Jadi yang pertama ada batuk kering. Batuk kering itu. Yang kedua ada batuk yang berdahak atau batuk basah namanya. Nah, kalau yang batuk kering itu seperti apa ya? Batuk kering itu adalah batuk yang tidak disertai dengan adanya dahak. Itu biasanya memburuk pada malam hari, disertai rasa gatal di tenggorokan dan nyeri menelan juga, Bunda. Nah, kalau yang batuk basah itu biasanya produksi dahaknya tuh berlebihan, ibu-ibu. Jadi kalau misalnya anak kita batuk itu bisa kedengaran tuh suara dahaknya kalau pada saat batuk. Nah, biasanya batuk basah itu disertai dengan flu. Jadi itu yang mengakibatkan anak kadang-kadang sulit untuk bernafas dan dahaknya tuh terlalu banyak di hidung. Sulit bernafas, anak-anak hidung tersumbat, kemudian sakit pada saat menelan juga. Itu yang namanya batuk basah. Itu dia ibu-ibu, 2 jenis batuk pilek yang sering dialami oleh anak-anak ya. Ya. Mungkin Bunda bisa berbagi informasi atau tips apa sih yang biasanya kita lakukan kita di rumah kalau anak-anak kita udah terkena batuk flu ya. Yang pasti itu menjaga kesehatan si kecil itu hal yang paling penting. Biasakan anak untuk mencuci tangan, menjaga kebersihan, beritahu ini bersih, ini kotor. Bila memegang yang kotor harus segera cuci tangan, begitu. Kemudian yang kedua, kalau misalnya di anggota keluarga kita memang sudah ada yang terkena batuk dan flu, itu anjurkan mereka untuk memakai masker. Atau misalnya anak kita sudah kooperatif, kalau memang dia terkena batuk flu, kalau anak kita udah kooperatif, anjurkan untuk memakai masker. Kemudian ajarkan kepada anak kalau batuk itu menutup
mulut dan hidung menggunakan siku bagian dalam. Bagian dalam ya, nggak boleh Iya. batuk sembarangan nanti betul. malah menyebar kemana-mana. Kemudian ibu-ibu itu bisa memilih obat flu atau batuknya itu sesuai dengan gejala yang muncul. Ya. Atau misalnya kalau anak kita batuknya batuk berdahak, ya berikan obat yang untuk batuk berdahak. Kalau batuknya batuk kering, ya berikan untuk yang obat yang untuk batuk kering gitu. Oke. Terus tips yang berikutnya, jika ibu-ibu di rumah Menggunakan AC atau kipas angin, itu mungkin lebih dihangatkan jadi nggak terlalu dingin untuk menyetel AC-nya. Itu nggak boleh terlalu dingin juga, nanti malah nggak boleh menggigil. gitu. Kemudian kalau misalnya hidung anak-anak tersumbat, ibu-ibu Ini sering nih Bunda, Nah, bayi iya. hidungnya tersumbat, ada tipsnya Bunda gimana ada caranya? tipsnya. Ibu-ibu itu bisa meneteskan air garam ke hidung anak, tapi tidak usah sebanyak mungkin ya Bu, 1 tetes atau 2 tetes, kemudian yang berikutnya 1 tetes atau 2 tetes menggunakan air garam, itu bisa. Kemudian kan banyak tuh biasanya anak-anak sulit bernafas karena banyak ingusnya yang mengering di daerah hidung anak-anak, itu bisa juga menggunakan kapas yang telah dibasahi dengan air hangat kemudian dibersihkan. Jadi bersihnya nggak boleh pakai cotton bud kering ya? Jangan, soalnya nanti berdarah dan melukai bayinya dan melukai anak. Jadi kapas yang dicelupkan Atau ke cotton air bud boleh berarti? Cotton bud. boleh, cuma harus dicelupkan ke air hangat biar dia tidak terlalu sakit, jadi basah lembab gitu, terus dibersihkan di hidung-hidung yang banyak ingusnya yang mengering seperti itu. Jadi saluran nafas anak juga tidak terganggu. Kemudian kalau misalnya memang anak-anak batuk, ibu bisa menengkurapkan anak di pangkuan ibu, kemudian ditepuk punggungnya perlahan begini. Tapi tengkurap di pangkuan ibu, ditepuk punggungnya perlahan-lahan begitu. Gini Bunda ya. Tujuannya untuk apa itu ya? Itu untuk merontokkan dahak penyebab batuk. Jadi dahak-dahak yang lengket biar bisa rontok dan bisa dikeluarkan bersamaan dengan batuk. Nah, atau bisa juga kalau anaknya memang tidak mau tengkurap, didudukkan aja Bu, di pangku, menghadap ke depan, didudukkan, tapi posisinya agak condong ke depan gini. Nah, punggungnya Ya Bunda, ini kan demam ini pasti sering sekali menyertai batuk pilek ini. Jadi batuk flu dulu biasanya disertai demam gitu ya. Penanganan Jadi gampangnya gimana? seperti satu kesatuan gitu loh ya. Ini satu paket. Satu paket gitu. Jadi kalau misalnya anak-anak demam di rumah, hal yang paling sederhana yang bisa ibu lakukan di rumah itu, yang pertama yaitu mengompres anak terlebih dahulu menggunakan kain yang basah atau handuk kecil yang dibasahi dengan air hangat, bukan air panas, bukan air es, bukan air dingin. Jadi air yang hangat dikompreskan di kepala, Di dahi. di dahi, kemudian di lipatan ketiak dan lipatan paha. Tahu nggak kenapa harus di lipatan ketiak atau di lipatan paha? Karena banyak pembuluh darah yang besar di daerah Betul situ. sekali. Jadi hangat yang berasal dari handuk itu bisa cepat diserap, bisa cepat ditularkan juga oleh Diserap oleh tubuh sehingga tubuh si anak nanti demamnya menjadi menurun begitu. Kemudian yang berikutnya itu selain mengompres, bisa juga anak dilap atau dimandikan menggunakan air hangat juga, tentunya bukan air dingin. Dilap seluruh badannya atau dimandikan dengan air yang hangat begitu. Kemudian yang selanjutnya, jadi kalau misalnya anak demam ya pakaikan aja pakaian yang nyaman. Jadi tidak usah terlalu tebal, ya jangan terlalu tipis juga. Kalau memang mau menggunakan AC enggak apa-apa, boleh menggunakan AC, boleh menggunakan kipas angin. Cuma AC-nya jangan terlalu dingin, kipas anginnya jangan dihadapkan ke anaknya langsung. Kebanyakan batuk pilek ini terjadi karena tidak apa ya istilahnya, bukan merupakan gejala sebuah penyakit, tapi lebih ke arah gejala atau reaksi tubuh kita terhadap lingkungan. Ya, tapi ada beberapa hal yang harus diperhatikan ketika batuk pilek terjadi. Yang pertama, jika batuk pileknya terus-menerus lebih dari 7 atau 10 hari. 7 atau 10 hari. Mata berair disertai banyaknya kotoran pada mata. Anak mengalami kejang, kemudian menangis terus-menerus, itu penurunan kesadaran. terjadi penurunan kesadaran juga termasuk salah satunya. Jadi perlu diperhatikan ya Bu Ibu ya. Kadang-kadang misalnya anak sudah batuk, flu, demam,
itu lebih dari seminggu. Cuma kadang-kadang orang tuanya tidak peka. Jadi anaknya lemes saja, dikira itu anaknya ngantuk. Padahal bisa jadi kalau anak muntah-muntah terus, demam terus-menerus, bisa jadi dia penurunan kesadaran, betul nggak ya? Betul sekali, dan itu Iya. juga tanda bahwa tubuh si kecil sudah mulai mengalami kekurangan cairan juga. Maka tindakan yang harus dilakukan tidak hanya untuk perawatan di rumah, tapi harus segera dibawa ke fasilitas kesehatan terdekat, Untuk diberikan termasuk ke tindakan yang lebih lanjut ya. dokter spesialis untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut. Nah, itu yang perlu diperhatikan, Bu. Jadi bukan karena anaknya, oh ini anaknya mau tidur nih ngantuk, bukan karena itu. Kalau dia muntah-muntah terus-terusan seminggu lebih, demamnya juga terus-terusan seminggu lebih, terus anaknya lemes saja, itu berarti anak mengalami penurunan kesadaran, Ibu. Apalagi dia tidak mendapatkan asupan cairan yang banyak ya, bahkan tidak ada yang masuk sama sekali selama seminggu, itu perlu diwaspadai. Gitu ya, Bu, Ibu ya. Oke Bu, itu dia tips yang bisa kami berikan. Kita berdoa mudah-mudahan si kecil tetap sehat di tengah kondisi corona yang masih seperti ini. Mudah-mudahan kita dijauhkan dari penyakit tersebut. Ya, mudah-mudahan kita semua sehat. Dan semoga informasi ini bermanfaat. Jangan lupa dibagikan ya Bu ya informasinya bila Ibu merasa informasi ini bermanfaat. Terima kasih. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.